Spesial masih bersama Putra Bungsu ya. Dan buat para tamu undangan, selamat datang dan selamat menikmati hidangannya. Lama katan sampai ronggongan spesial di sini. Kok kayo lah surang alun tantu denai meminta usah tuan buruak sangko denai hajo singgah sajo de adora sodun sana sakampuang sapa mainan sama dahulunya mangko tapi jak laman tuan usahlah kayo tuan banggakan lama punya awak jauh dari dun sana biarlah ndak bapiti tapi asalai babudi paguno dalam nagari lama katan sampai rongkongannya spesial di sini. Kayo lah surang alun tantu denai meminta usah tuan buruak sangko denai hanya singgah sajo de adora sodun sana sakampuang sapa mainan sama dahulunya mangko tapi jak laman tuan usahlah kayo tuan banggakan lama punya awak jauh dari dun sana biarlah ndak bapiti tapi asalai babudi paguno dalam nagari apa guna kayo balinda punya orang punya awak
piti tapi asal lai babudi paguno dalam nagari. Satu temannya baru di sini bersama putra bungsunya.